Terjun, air terjun. Aduh, tungkat saja, Lur. Halus repi juga di asana. Sama. Dalem, dalem, Dédé. Iya, ngelinus betul. Pedung ya, Dédé, sini. Dalem nih, Dé. Sing bani, Cang, Dé. Duh, ya, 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 ini jadi aku mah. Ini hati waktu kali. Ini mau kengket isi, saya isi. Iya, jadi. Jadi kena materi. Makan yang mekecos, gede, dia pasang kayu deh. Bani, Madé. Bujang sing raja lu. Oh, gitu. Nah, coba kan dia. Coba kan. Jangan jadi gangsaran, gangsaran. Bani. Cai madu. Hah? Cai madu. Cai madu lah. Oh. Cai, cai madu. Cai madu. Ngaden, pecah yang alam. Oh, ada lampunya. Sing ya, idem apa ya? Kamu ada deh. Ya, berapa kali nih? Idem apa? Oh. Sebani. Aja rakasan. Ya, saya bani. Atasan itu nih. Aja rakasan itu. Ninggalin, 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 ninggalin. Ken nih, sing ada orang. Halo saja nih, Bang. Cai ini belum ajem ya, gimana? Ada gitu? Adi karpet kecosen. Iya, ada tukang. Oh, satu. Oh, satu. Satu. Oh, gitu, sing orang, kan nesekan ada tukang. Wah, jadi suku pedang ini melodang ya, ini. Ini melodang. Udah urut terus. Sing. Bilang lagi. Aduh, nih, badan toyo bulan. Toyo bulan. Coba, toyo bulan ini sakti ya. Kocap ring toyo bulan wénten jagi melukat mangda awet muda. Titiang sampun 58. Wah, cocok, ada kamu. Yén sida tiang mangda umur titiangé 30, jagi melasti umur tiga. Toyo bulan. Toyo bulan dong. Kok ada dong nyari besikan tuh. Iya, apa tuh? Tuh, ketupat cekung. Tuh, kamu cekung tuh, eh. Baik, mau ketos sama dia. Oke, tuh. Jalan, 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 jalan. Jalan, Asep. Jadi, hijau ini tekan ini jadi, nah, jadi kalah. Jalan, jalan. Cakep, nomor cakep, bener. Jarwan tiang boleh ngarah ngayah ring Désa Jong. Boleh tiang ketemu sareng Pak Maromi. Pak Maromi, uningan ya. Ané selem-selem, ané kedék, jeg idam tuh. Idamé saru, mana ané selem-selem ya. Nah, né jani, pemuda dini mabiyutan di tiang. Adané tiang dini di Pondok Tegal Sari. Sareng i guru, sareng buat tiangé, Luh Pranyawati. Titiang ngoyong dini di Pondok Tegal Sari, ajak tetelu. Sabilang wai geginan tiangé sareng buat tiangé, sing joh-joh tekéné madan nyakan, nyampat, rainan ngalih sekar. Nah, dong jani dini nguyutan. Boya jani molo. Silakan deh. Molo. Molo. Nah, iya dengan molo. Luh Sekar. Dadi rasa liang manah moké nyai. Yadiastun mbok ada dini di tegal. Kéto masih iya, ajak mbok dini. Guru, jeg setata liang dan kena moké lo. Saja temo, iraga menyambut dini. Tiang ajak mbok. Yén dadi ban tiang idih, Mbok. Katilesan dewek Mbok kena kuning tiang. Yadiastun ya raga ada di gunung. Kaucap nista, nanging tiang ajak Mbok. Sada bareng-bareng, Mbok. Sing taén ada madan metugas. Nah, pang kéto nyen lo. Iraga idup di marga pada. Tuah ngayahang tua, tuah ya bener penuh. Sinah murnayan sahananing pakéweh sané ada ring padéwékan Mbok kalawan Luh. Nah, saja beneh to, Mbok. Iraga dini madéwék Luh dini ajak dadua. Kaempu bandra rama, minakadi i guru. Dasarnya raga lakar tua-tua ngajahang padéwékan. Yén raga beneh malaksana, nuwun tekén putra rama, sinah raga ané kal kanggé contoh, yadiastun ya raga ada di gunung, Mbok. Nah, pang kéto nyen lo. Mawinan buka Mbok setata nyalanang pituduh lan pitutur buka i guru, mangdané mani muar. Mbok lan Luh dadi anak luh, suban abiané anak pemuda. Nah, saja nak beneh to, Mbok. Nanging pemuda jani dini meraosan ajak dua, né paling mulah di jani kaukén guru, Mbok. Nah, ngalan begitu lah, kaukén guru. Guru, guru, nak pilih guru, Mbok. Nah, dija ya banyak. Saget suba dini ya. Loh. Iya, Ibu. Loh, pelaku. Iya. Itu masih Luh Sekar. Iya, tiang, Guru. Paling bapa ngalih-ngalih. Duh, minah seneng ajak bapa ditu, bapa ngempusang. Luh, Nggih sampun, Guru. Iya, Guru, sing saya ke dewek tiange. Sane sampun ngenang tiang, sampun tiang, tiang saking punapi. Nah, yen gitu. Kemana? Hah? Luh Ratu. Iya. Syukur siun nyakan. Iya, sampun, tiang sampun nyakan, itu. Sing kena benganan tengai kantun balapan sing kena. Kasih lah, sing kena. Sing doang nyaman. Nah, kali syukur lah. Nasi suka lebak. Sang suka nasi pada makan. Ini yang merasa demen lantas liang. Merasa guru sing pocol ngedenang tiangan. Kali rasa rompot kan. Sakit. Baca tiangan. Lah, sedikit silat. Sampunang Guru ngajum padewekan titiang. Jelé melah titiang, wagah dué sane ngelahang. Nah, yen keto keraosan sinambi saja. Diastun i dewek ada lantas dini madan di pondok di tengah matras. Kewala utama, utamane apa? Ide lantas panitia dan gede, gitu, jani, makejang, makejang, pan. Ini di alase ada dongdongan, kepane dadi emas, anu jukut. Kewala sing idak pas, Nah, bener to, Guru. Yadiastun ya sawai-wai aja ngene kuasa lo. Yen muncul pun. Nanging, ya jani, sing masih kalah tiang sareng nak di kota, sekolah tiang kudu. Jauh. Anak tu makejang, sakit jauh. Moyong di bocok, darane lantas. Patut mula atur masyarakat tengah mobil berisik. Kewala diastun di lembang dan selo, duduk-dudukan. Kewala duduk demi, Nih, mau pulang. Bengken apa tuh melihat tuh? Karena di sini, angin selain nasib lakar nomor kami, sebelum kami itu, sangkal aku akan sakit. Loko, sakit. Awak itu. Tapi itu. Sakit hidup besar. Ane jani sing ada pabesen guru kapining jagat guru. Apan suka mawang kacang. Patut ngelestariang tradisi seni budaya ini. Ampun ini patut belajar Kalimantan. Nulis berkali ini pinaka sarana. suba menék ané madan R3. Napi nika R3? Kanti di rong guru lantas guru malinggih. Lantas panak guru itu satu. Béh. Né dong sing taén ngrima nang belajar jahitan. Berarti jauh yang sing kena. Yén nyidang betemu awak kajang, né madan bukti, dan nulat dene serasa. Bias kumpul sebelah, sakéwala nulat. Dia pesan yang nulat, nulat. Ngangelang bubun lainnya di rurung lantas liu saja ngedotan satu sing kesempatan. Inggih, Guru. Yén kadi sapunika raos Gurune, titiang sareng Luh Prajawati lakar setata inget tekén tutur Gurune. Yén suba lantas luwih marasa demen lantas anak guru. Bias pun ida nu cenik suba kapegatin tresna bagi ini. Nanging ada anu madan agama. Jadi, yén sing pelih ban waktu. Ada lain. Kan gurune, banyak ada purnama, Guru. Yo, purnama. Nih. Ading, nak, Inggih, yén sampun kita sami bareng. Mungkin titiang sareng adin titiang pacang ngrereh dulu angin titiang. Kesan dulu. Apa? Duk, duk, jangan sing penuh. Bayu ini lah. Inggih, Guru. Nah, sedang puasa niki, tiang dot saja ngomong aja, jangan bicarakan usul lokasi di sini. Bang boleh saja tiang ngomong sareng Moyo. Patut kadi sampun raos Guru. Mangkin kirake tun ini ngurang bumi lan durus jalan. Tumbén mai ngigel ka Kedui. Iga ada ini? Hah? Rumah? Ayo, dengkik, dengkik nih. Itu nih di Jog, ya. Di Jog, gitu nih. Di Jog. Kalau gitu bahasa Kedui, ya Kedui. Wih, lén dong, dampiak sama tone. Jani pang kolaborasi jak penabuh. So, gamelan kejar, kejar, ini. Mati, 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 mati. Gamelan kejar, kejar, uli sat-sat, kelepuk gamelan dramané, san bu bodrés, masuk gitu gamelan. Jani ganti, pang kolaborasi. Nor, nor, deh, pai jak separan jadi yuk pemari. Sia ngajak megamel, eng bedak, bedak. Nor, nor, nir, nir, nar, nar, nir, nir, nur, nor, nir, nir, nar, nar. Ajak ngejak jani, edengang jani kebisaan. Jak, jak. Tepuk tangan. Oh, sekegong luar biasa nih. Jak, jak. Cuk, cuk. Cih. Cih, cih. Cih, cih. Ah. Cih, to suud artiné. Nah, cih suud artiné, cih, cih, cih. Cih, to suud artiné. Sek, sek. Oh, lén, penabuh kolaborasi jak penari, mula harus saling bantu. Ya, pragina, ragané penabuh harus saling bantu di kalangan. Oh, luar biasa, tepuk tangan dané sareng sami. Sanggala titiang, tepuk tangan dané sareng sami. Oh, mati katu. Tadi gitu, Dek. Ulah, ulah. Panganjali raga di Bali harus asal mara ketemu, harus ngucarang panganjali umat. Om Swastiastu. Oh, ternyata di zaman ini alit-alit dogén agama Hindu niki. Nika di belakang kayak dadong-dadong itu kayaknya sariawan apa kayaknya. Masa mabijo apa kayak mabokoran mabijo. Orang Om Swastiastu sing bani. Lek artiné iraga agama Hindu harus nguncarang sapa salam iraga di Bali karena ini merupakan ciri khas kita di agama Hindu. Oh, berarti Betara sané mlingga-mlinggih riki ring jam sané kanturan puja wali ring dinané sané mangkin. Sira ja dan nyautin Om Swastiastu titiang mapan niki aksara suci, aksara pingit. Madak di mulihné pang sing nepukin rurung. Om Swastiastu. Konyang takut sing nepukin rurung, ya. Wih, mara tiang paham kalangan ini. Memang kalangan luar biasa. Nyak-nyakan ngajak mik gantung, ngabesik ngajak mik. Pragina ajak molas. Ayo, gek, negak, negak, naik, negak, negak, naik. Negak, naik, drama gong kapak-kapak ini melau balik. Wih, ternyata nih mara kalangan luar biasa nih. Mara jani tiang paham, ternyata anak di jam, anak sugih-sugih, tepuk tangan. Mula jak sugih-sugih anak di jam. Mara ka tiang riki srét. Ajaké ka tongos mapayasé. Srét. Uy, mara ka di tongos mapayasé maciri. Anaké di jam, anaké sugih-sugih. Karpétné sing kanggo meli karpét. karpet di Bangli, Pasar Kidul, Pasar Kemuku, pasar apa ja di Bangli sing kanggo. Joh meli ka Tabanan. Barang Pajero, brembeng. Ané dangin-dangin né, di Ubud beli, tebongkang. Yén dini lén, yén dini nyiriang anak di jalan di jam, soroh nak ménak, makejang soroh atu. Kaya kadi kalangané soroh atu. Atu gel gadang, atu gel kuning, atu gel tikeh, atu gel pisih. Wih, tapi driki mula gumi seni di jam, tiang ja kagum driki mula gumi seni to. Woi, maraka dini tiang joh uli Supsut. Uli di Lumbuan. Mai ngayah ka jam, sré, maraka driki di rumah parkir, alih tiang pecalang karena mangkin sasih-sasih dingin, ka dini mau kita ngenceh. Alih tiang pecalang, "Pak, dija kamar mandiné dini, Pak?" "Wah, tenang, Gus. Di jam 2 ada kamar mandi," gitu. Wah, iya, nih. Kamar mandi dalam sih, kamar mandi umum sih. "Pak, énggalan dia, Pak. Kamar mandi umum," gitu. Wah, itu laku badan punyan biu nih, gitu. Wah, di umum, Pak, umum dini. Jelema dadi, cicing dadi, gitu. Sing wani, sing wani, gitu. Masa burung kuntilaké nyanyi, gitu. Kamar mandi dalam, gitu. Woi, wajar kamar mandi dalam di balé banjar. Woi, luar biasa. Di kamar mandi, kamar mandi di jam kan ada kamar mandi nganggon pintu gebyog. Sing pintu gebyog mukir, sing. Mara umpatang gebyog gitu. Wah. Jag wayah, mara macelep kamar mandi mula ciri khas iki di jam mula gumi seni dong. Kaya ka di kamar mandi misi tanaman hias. Sing bonsai, lumut, dan megerik. Ngenceh itu, cer, kata, "Pah, yo suud ngenceh." Bingung kok. Cedok sing ada. Ija jama cedok ini di jam, kata kan. Mara tolih-tolih ternyata apik nah di jam. Magantung cedokné. Mara jemak cedokné sendok yéné, pui cedokné. Pasih di Canggu, batu bolong. Sendok yéné cer. Aget ada keran ditu. Terpaksa kerané idupang ya. Mara idupang kerané kira mulai ya. Tumben jani nepukin keran cara lipi kobra. Kira angin dia besu sing siyeh. Wah, mara kira kan menjebok ternyata sakti-sakti ya di jam. Kaya ke keran bisa ngelekas. Mara kira menjebok ngelekas. Keran ada di bojok. Kira kuak gitu. Aduh. Tapi dia rauh mriki ke jam satu tidak mencari yang namanya kemewahan, dua tidak mencari yang namanya fasilitas. Tapi apa yang saya cari? Keramahan masyarakat jam yang sangat luar biasa itulah yang saya cari. Tapi dua buah gue itu, Mas. Anggo lah. Jani saling tuding. Ané kan tunangan itu di baju kuning tunangan ini. Gua dapur uling duni terus ledet, ledet tuh. Cerit-cerit mau tunangan berat ini ya. Nah, itu malu sono itu tunangan, dia mau tunangan jadi dramanya kebalik malu. Mau drama wijok, oh. Ini yang tukang kéné main. Wih, bapak misi mata apa ini? Oh, dong, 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 itu tukang kéto. Ratu, Batara sira sané ngentung-ngentungang kéto, madah pang busul jep nih. Niki ampun nyinayang, nak mangkin jamané jaman Kali Yuga. Kali ngarani kalu, kalu ngarani kalut, gumi jani dah mau mabading no. Lén aja pidan. Yén pidan alit-alit nonton drama anak seken. Yén né lén dong, balik drama cara jani alit-alit udah kafe. Main Mobile Legend, main PUBG gitu. Sing nyak seken mau balik drama. Éran ati niki cerik-cerik jani. Nika alit-alit beda. Nah, apakah uyutannya aja mau sebenarnya nih? Pokoknya ada cerik-cerik balik jo munyi-munyi duén nih.